kas teadsid, millest unistasid kunagi eestlased seoses Toompeaga ning ka tuhanded netikommentaatorid täna. Veel vanal ajal, kui Toompeal elasid ja mõistsid kohut veel suured mõisnikud ja rüütlid, siis teinud nad seal väga palju kurja ja mõist undreti kohtud. Väga palju on seal inimesi ilma süüta piinatud ja ära tapetud ja väga koledad teod tehtud. Toompea olnud iga ühele hirmuks ees, kes Tallinna on läinud. Iga üks vaadanud juba eemalt, kas Toompea kohtusaksu vastu ei tule. Nii hirmsad ja kartuse väärt kohtuhärrad on nad omal ajal olnud. Ühe korra on nad jälle inimesi koledasti ilma süüta peksnud ja piinanud ja raudrestide peal põletanud teistele hirmuks, kes vastu on hakanud. Ja siis hakanud ükskord tuld taevast alla sadama ja tuluk põletanud ära kohtumajad, kohtuhärrad, kohtuteenrid, piinariistad ja kõik, mis aga Toompeal on olnud. Kividki on ära põlenud, mis nad piina olid kand, muud kui pallas mägi on tulest järele jäänud. Siis põlenud kohturaamatud kõik puhtaks ära, aga all suures linnas põle kohtutubasid olnud. Ja tuluk põle suures linnas kahjuga teinud. Suur linn oli puhtaks järele jäänud. Siis on uued kohtud, Eesti jälle suurde linna asutud, need on siis inimestele juba rohkem õigust hakanud tegema. Mida arvad sina, kas unistus õiglusest on tänaseks täitunud või mitte?